chi fel dyn lleol yn dod o'r ardal, beth mae'n olygu gael Steddfod yn y rhan yma o Gymru? Dwi'n cofio diwetha, Steddfod Genedlaethol yn 1969, o'n i'n y pasiant. Dwi'n cofio cerdded ymlaen o'r llwyfan, efo 4 o hogiau, ysgol gynradd, yn cario awyren bren. A hynny yn dynodi cyfrifiadur e-bus bryd hynny i'r ardal yma felly. Ac ers hynny, mae yna chwyldro wedi bod. Mae'r Gymraeg yn gryfach, cyfan oherwydd addysg Gymraeg, a be mae gwyl fel hyn yn gwneud ydy dangos i weddill Cymru, os ydych chi'n gweithio'n galed, pa mor anodd ydy arwyneb y Gymraeg, a mae yn anodd fama, mae posib cynnal gwyl, felly mae o'n adlewyrchiad o'r tŵl sydd wedi bod yma. A mae'n ardal hefyd sy'n gefnogol iawn i bêl-droed. Ydy? Gyda'r Euros yn dod ar y gorwel. Ydych chi'n edrych mlaen am hynny? Dwi yn. Nes i chwarae llawer iawn ym pêl-droed yma'n Flint, fel arfer yn colli. Ond ie, mae pawb dwi'n gweld eisiau siarad bach am y Steddfod a llawer iawn am y pêl-droed. A heddiw wrth gwrs, maen nhw'n dewis y garfan derfynol i fynd. Ond fydd i fel Steddfod yn Bordeaux, gael ddim am heth am hynny. Ond ddim yn 19,000 yma ddoe. Bydd yna ddwbl hynny o Gymru sy'n hynny ddim yn Bordeaux, felly cyffro mawr. Fel llawer y dydd, beth fydd eich prif gyfrifoldebau chi heddiw? Heddiw y prif gyfrifoldeb ydy anerch y wasg, gwneud cyfweliadau ac yn y blaen, ac cynrychioli'r mudiad, rhoi neges a fanem mewn gwirionedd mae'r dyled swyddau'n gorffen. Mae'n wahoddiad wedyn i fynd i stem o seremoni ac yn y blaen, ond mae hynny fwy am Siôn. A beth fydd eich neges chi wedyn? Y neges dwi am i rhoi heddiw ydy gymaint ydy dyled y sir yma i rieni di-Gymraeg sydd wedi anfon i plant i gael addysg Gymraeg. Mae o'n gam mawr o ffydd, mae'n ymroddiad, a mae rhaid i ni cydnabod nhw. A dwi'n gwneud hynny heddiw. Fydd yn ymgwyl yma, ond i bai amdanyn nhw, ac fydd yn ysgolion Cymraeg hefyd nhw. A'r cwestiwn dwi'n gofyd ydy, ydy ni yn ei cymryd o'n ganiataol? Ydy ni'n gwneud digon? Faint o arian cyhoeddus sy'n cael ei wario i'w cefnogi nhw i fod yn rhan o'r bywyd maen nhw'n cyflwyno i plant iddyn.